Míegado gbe ɖa le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eganye mɔnukpɔkpɔ gã aɖe ne nye kpli wò le gaƒoƒo ya me. Ale be míawo katã le Mawu ƒe dɔmenyo kple eƒe amenuveve la nu la, mía katã míaganɔ du le gaƒoƒo ya me eye agase Mawu ƒe nya. Enya si ke nye agbenya enya matrɔmatrɔ ma ke va trɔ zi ŋuti la eye wòva wɔ ɖeɖedɔ gã sia na nye kpli wò. Ke nu kae hiã be míawɔ? Nu kae hiã be amegbetɔ awɔ azɔ o le dɔ nyui si ke Aƒetɔ awɔ na mí la ta o? Edze be mía amegbetɔwo azɔ la, mía atrɔ ɖe Mawu ŋu. Atrɔ ɖe Mawu ŋu le nyateƒe me. Atrɔ ɖe Mawu ŋu le edzimetɔtrɔ blibo me. Ale be Mawu ke nye nuteƒewɔla nate ŋu axɔ na míawo katã ne vovokpɔkpɔ ke dze be wòasu mía amegbetɔwo si le agbenyigba ya dzi kple emegbe la, ne nate ŋu asu mía si. Eye wòhiã be azɔ la, game su be ame sia ame nadze si Mawu ƒe dɔ si ke yewɔ na mí la, ne míatrɔ ɖe eŋu vavã ale be míate ŋu avo ava kpe ɖo. Vovokpɔkpɔ va kpe ɖo hiã ne amegbetɔƒomea katã egbe. Eye vovokpɔkpɔ va kpe ɖo sia la metso míawo amegbetɔwo ƒe enuwɔwɔ me o. Elabe eƒe geɖewoe nye sia eye amegbetɔ le agbenyigba ya dzia, ele gbɔgblɔ be ŋutifafa neva, ŋutifafa neva. Eye wole ŋutifafa yome, wole ŋutifafa dim. Gake la, ame si ke nana ŋutifafa la, amewo menye o. Ame si ke nana ŋutifafa la, ame geɖewo la, wode megbe tso eŋuti. Mawu ke nye míaƒe wɔla. Ye nye Mawu ke yɔ mí va ŋutifafa blibo ke le eya me na mía amegbetɔ katã. Eye wòhiã be abe amegbetɔ ene la, míawo katã míate ɖe yeƒe ŋutifafa vavã si ke le eya ŋutɔ me na mí amegbetɔwo katã. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, anya Mawu ƒe edɔ siwo wòwɔ na mí. Ne mínya Mawu ƒe dɔ si ke wòwɔ na mí la, ke ŋutifafa la va anyigba bliboa katã dzi. Eye amegbetɔ maga magavo do kpoe o. Amegbetɔ ɖewo le avo azɔ. Vɔ ŋutifafa si ke dim mi le eye mi menya afi si ke miate ŋu akpɔe le o la, ye na be ame geɖewo la alo xexea katã la egakpɔtɔ le tsakatsaka me, egakpɔtɔ le beble kple teteɖeanyi te. Nɔvi lɔlɔ̃wo, Aƒetɔ le nya ɖe gblɔm na mí afi ya. Aƒetɔ ɖe eƒe nyenye fia mí le Yesaya blane vɔ ve kpukpui ame enyi me. Míaxlẽ Yesaya bla ene vɔ ve kpukpui ame enyi. Afi ma ye Mawu le gbɔgblɔm na mí bena Je suis l'Éternel, c'est là mon nom, et je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Mawu le gbɔgblɔm bena, Eye nye, nyee nye Mawu, ŋkɔ nyee nye Esia, nyee nye Mawu, ŋkɔnyee, eye nyematsɔ nye bubu na ame tutɔ kple. kafukafu na legbawo o. Le Yesaya ƒe agbalẽ ta blavɔ ene kpukpui ame enyi ya me la, medi be mía katã míade ŋugble le nu ɖe ŋuti, enya ɖe ŋuti le afi sia eye wòle vevie, très important, very important for all of us that we may meditate and know really what is what is what is the point about the, which the Lord wants us to know. Amen. Le Seigneur nous dit ici, je suis l'Éternel. C'est lui qui est l'Éternel, le Dieu céleste. Il a dit, c'est là son nom. Ça veut dire que son nom ne change jamais. Il est l'Éternel. Il est celui-là qui est. Ou qui a été et qui est et qui se sera. Il ne change pas. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. C'est pourquoi il nous invite à le connaître de la sorte. Eya tae Mawu le gbɔgblɔm be, nyee nye Mawu, ŋkɔnyee nyematsɔe na ame bubu alo ame tutɔ kple kafukafu na legbawo o. Mawu le gbɔgblɔm na nye kple wò be ɖe, ne míase egɔme ale si ke wòdze be míase nya ya gɔme ɖo la, ne míse egɔme la, ke akpe ɖe mía ŋuti be míawo katã míatrɔ ɖe Mawu ŋuti le ale si ke wòdze ɖo be míatrɔ ɖe eŋu hena míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ blibo. Nɔvinyewo, nu kae Mawu di be yeagblɔ na mí koŋ? Egblɔ be nyee nye Mawu. Mawu le eɖokui ɖem fia mí le afi ya be ye ɖeka koe nye Mawu. Ye ɖeka koe nye ŋusẽkatãtɔ. Eya ta ye ke nye Mawu ŋusẽkatãtɔ alo Mawu kee nye la, yeƒe ŋkɔe nye Mawu. Eya ta be nyematsɔ nye bubu yeƒe nyenye ke wònye ɖe ebe matsɔe na ame tutɔ aɖeke o. Amen. Ye gɔme be ame tutɔ aɖeke alo ame si ke ame tutɔ aɖeke mate ŋu se Mawu gɔme o. Eye mate ŋu akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe o. Ame tutɔ ɖe kpekpe ame siwo trɔ megbe, ame siwo wonye nunyalagãwo, womate ŋu ase Mawu gɔme o. Elabe wole dim to emɔ ke dzi womadi to o. Emɔ ɖeka koe li ke nye nyateƒe ƒe mɔ la. Ke na be wotɔ ŋke ɖe Mawu ŋuti eye Mawu ɖea eɖokui fia me eye wodzena sii eye etɔtrɔna ɖe eŋuti. Nyee nye Mawu. Ŋkɔnyee. Nyematsɔ nye bubu na ame tutɔ kple nye kafukafu na legbawo o. Mawu di be nye kple wò míadze sii tɔxɛ lekea. Ele gbɔgblɔm be ɖe yematsɔ yeƒe nyenye ke nye Mawu la ana ame tutɔ aɖeke o. Megblɔ be ame tutɔe nye ame ka o? Ame siwo medze si wo ɖokui gbagbeagba o. Elabe Kristo esi wòva anyigba ya dzi la, egblɔ na mí bena ne mí ame ɖe la dze yome la, edze bena nagbe nu le eɖokui gbɔ, ne netsɔ eƒe atitsoga, negbe nu le eɖokui gbɔ. Ne megbe nu le ɖokuiwò gbɔ la, màte ŋu akpɔ Mawu ƒe nyenye alo adze si Mawu ƒe nyenye o. Va se ɖe esi ke me ko ye ale agbe nu le ɖokuiwò gbɔ ale be àte ŋu adze si Mawu ƒe nyenye. Nɔvi, Mawu di be mídze si ye. Mawu di be mínyae. Eye ame si ke se Mawu gɔme la, ate nya Mawu. Biblia gblɔ na mí nyuie be le gɔmedzedzea me la, enya la li. Eye enya la eli kple Mawu. Eye nya la kple Mawue li le gɔmedzedzea. Eye eya me wowɔ nuwo katã to. Eye eya manɔe me la, womewɔa naneke si wowɔna o. Eye eya mee agbe le ne mí amegbetɔwo katã. Eye agbe la ye nye amegbetɔ ƒe kekeli la. Yohanes ƒe agbalẽ etagbã kpukpui gbãtɔ heyi ɖe atɔa me. Nɔvinye, medi be nàse nu ɖe gɔme le afia elabe ehiã na ehiã na amegbetɔ be wòate ŋu nya Mawu ƒe nyenye. Ame sia ame si ke nya Mawu ƒe nyenye la, enya yeƒe agbe ƒe nyenye. Enya asixɔxɔ ke le yeƒe agbe ŋu. Elabe nenye be enya Mawu eye wòɖe eɖokui fia wò eye ele agbe nɔm ɖe eƒe nɔnɔ lɔlɔ nu la, ke alakpɔ ame ƒe nyenye si ke wò ŋutɔ nènye. Ale be to ma dzi la, Mawu ƒe ŋugbe kewo wòdo ɖe agbewò ŋu hafi wòme wò la, wo katã wole ava me na wò. Elabe nɔviwo, egbe la, ame geɖewo le woaviwo flum hele xexe ya me ƒe nuwo ɖeɖe dim ko. Eye wogbe nyateƒetoto na amegbetɔ togbɔ be wogblɔ be yewonye apostolowo, yewonye mawunyagblɔlawo, yewonye eh, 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 nu ya, eh, eh, nya, nyagblɔɖilawo. Gakea, womele wɔm ɖe le si ke woawɔe ɖo na amegbetɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ o. Nya Mawu ƒe nyenye. Ne míete nya Mawu ƒe nyenye la, míate ŋu adze si mía ɖokuiwo hã. Eye míadze si nɔnɔme si ke míle hafi ye Mawu ɖi va mía gbɔ be yeate ŋu atrɔ mí ɖe nɔnɔme nyuitɔa nu ne míakpɔ xɔxɔ alo míakpɔ agbe le eyama me. Ame sia ame si ke dze si eɖokui la, anya be yenye nuvɔ̃wɔla. Eye abe aleke Biblia gblɔ be míwo katã míewɔ nu vɔ̃ eye Mawu ƒe amenuveve alo Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye la ete ɖe axa tso mía gbɔ. Vɔ nenye be nèlɔ egbe eye nèdze si ɖokuiwò alo èdi kplikpaa be yeadze si ye ɖokui eye bia Mawu ƒe gbɔgbɔa aɖe wò nyenye gɔme na wò, ame ƒomevi kee nènye. Eye ne nye kpɔ nyenye ma vɔa, ke ezɔ ala te ɖe Mawu ŋu. Elabe Biblia gblɔ na mí nyuie be Mawu tu amegbetɔ katã ɖe enuvɔ te be yeave mía nu ale be míate ŋu adze si be ye nye Mawu alo ye nye Tɔ na mí. Eye eya me nɔnɔ ko eye la na be mía katã míavo le mía ɖokuiwo me le agbenyigba ya dzi eye míagakpɔ mavɔmavɔ ƒe agbe hã. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, nu ka tae Mawu le nya ya gblɔ na mí be, be yee nye Mawu ɖo? Ele didi be nye kpli wò la, mía míaƒe nyenye, míaƒe ame ƒe nyenye ke le mía me la, ye mígblɔna be míawoe la alo míawoe la, nyee la. Mawu di be nebu ɖa le mía me. Ne ye si ke tsɔ ye ŋutɔ ƒe agbegbɔgbɔ hede mía me le gɔmedzedzea me la, bena míakpɔ ye eye yee axɔ agbea katã ke nye míaƒe agbe ke wòtsɔ de mía me la, nenɔ fia ɖum le míaƒe agbe me. Elabe egbea, le nu vɔ̃ ta la, xexea me le fia ɖum le ame geɖewo ƒe agbe me eye wobu Mawu ƒe nyenye le woƒe agbe me. Le xexemenuwo ta, ame geɖewo wobu Mawu ƒe nyenye le woƒe agbe me. Le kesinɔnuwo ta, ame geɖewo bu Mawu ƒe nyenye le woƒe agbe me. Ye wogblɔna bena, O, eku megbe hã megaka yi o. Nɔvinye, agbe ye hiã gbã. Mawue nye agbe ke le mía me. Eye Mawu di be agbe ke wòkɔ de mía me la, míaƒe míado dzesi le mía ɖokuiwo me. Ale be ye ŋutɔ ke nye agbea le mía me la, yeate ŋu a akplɔ mí to mɔ si ke dzi wòdze be wòakplɔ mí ɖo le eƒe ŋugbedodo nu alo eƒe ɖoɖo nu ale be míate ŋu nɔ agbenyigba ya dzi abe leke tutu wòdi ene, ale be eyime nanyo na mí eye míavo ava kpe ɖo. Ale be le esia megbe hã la, míagakpɔ míaƒe luʋɔ alo míaƒe enyenye ke nye Mawu ƒe nyenye le mía me la, ehã agakpɔ agbe mavɔ. Elabe Mawu mekuna o. Mawu ya, wobe mawumawue, makumakue wònye. Eya ta wòle vevie be míado dzesi nu siawo. Ele vevie nɔvinye. Elabe Mawu ɖeka koe le ate ŋu aɖe mí. Eyae nye Ɖela vavã la. Eyae nye Aƒetɔ vavã la. Eye le ate xɔ na nye kpli wò le míaƒe nuwɔnawo katã me. Ale be míavu. I, I am the Lord. That is my name. I will not yield my glory to another or my praise to idols. The Lord saying to us that He is God and that is His name, God, mighty God, the creator of everything. And that's why he said, I will not. He said, He will not. Or he said, I will not yield my glory to another. God will never give his glory or yield his glory to another person. All the glory belong to God. All the glory belong to our Lord. That is why it is very important that we, as a human being, we, as those who He has created and put His breath, that we may be, we become a living creatures, we have to acknowledge God inside of our life. By acknowledging Him, that He is the one who is in, is in us. And without that life, we are nothing. We are zero. That's why He's calling us to acknowledge and have understand on who He is for us. He said, I am the Lord God. That is my name. I will not yield my glory to another or my praise to idols. God will not allow that his praise goes to idols. That means God is calling us as those who he has created that we, could, we, we are not called as a people to worship idols, to worship other things, but only God, only the Lord, our Creator, only the one who saved us by coming to us in flesh as a Son of God, that name Jesus Christ, that take, took our sin away and give us eternal life. The desire of God for we as his people today is to bring us into himself, that we can live a life that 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 pleases him all the time. Not something, but all the time. Praise the Lord. That is why it is very important to acknowledge the, the presence of God in our life. Because without that, it will be very disappointed or very hard for us to live a life that pleases God. So, God says he will not give his praise to idols. The thing that people can people make make with their own hand, God could not make. It's the one who made us, who created us, and call us by his, our name and say we are his. So, brethren, I'm calling you to give your life today to the Lord Jesus Christ. And then see how many time things will change in your life. Hallelujah. You know, our only Savior is Jesus Christ. Our only Savior is Jesus Christ. That is why the Bible says, but now this is what the Lord says He who created you, Jacob, he who formed you, Israel, do not fear. For I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine. God who created us, who has formed us, who has make us his own, saying to us today again that we do not have to have any fear as we belong to him because he redeemed us already by sending Jesus Christ to us that everyone who will believe in him may be saved. The same in French. Ainsi parle maintenant l'Éternel qui t'a créé. Ô Jacob, celui qui t'a formé, ô Israël, ne crains rien, car je t'ai racheté. Je t'appelle par ton nom, tu es à moi. Le Seigneur qui est Dieu nous a créés et nous a formés. Il nous a créés et il nous a formés. Et il nous dit, ne craignez point, car je, je t'ai racheté. C'est Dieu lui-même, quand il nous a créés et formés, il nous a dit, ne craignez pas, car il nous a rachetés. Il nous appelle maintenant par nos noms, disant que nous sommes à lui. Alléluia. Alléluia. Praise the Lord. As-tu maintenant ce privilège d'appartenir à Dieu? Car il dit, tu es à moi. Il faut être pour Dieu. Il faut vivre maintenant pour Dieu parce que c'est lui seul qui est le Créateur, c'est lui qui nous a créés. Et il nous dit, ne craignez pas, je suis avec vous parce que je vous ai délivré. Alors, par vos noms, je vous appelle, vous êtes à moi. Que le Seigneur vous bénisse. Anevese azɔ ale Mawu mavɔ ame si wɔ wò Yakob eye wòme wò Israel la gblɔ enye si. Mègavɔ̃ o, elabena meɖe wò. Metsɔ wò ŋkɔ yɔ wò be tɔnyee nènye. Mawu tɔe mi nye. Mawu si ke me mí eye wòwɔ mí eye wòme mí la, eto na mí be mí megavɔ̃ o. Eya ta meɖo la gavɔ̃ o. Nenye be dzesi Mawu nyateƒetɔ la, meɖo la gavɔ̃ o. Elabe egblɔe na mí be mígavɔ̃ o. Elabena ebe yeɖe mí. Mawu ɖe wò eye wòtsɔ ŋkɔ wò yɔ wò be ye tɔe nènye. Eya ta woayɔ be Kristotɔ ɖo. Dzesi Mawu ƒe nyenye, ne nàtrɔ ɖe eŋu, ne nàkpɔ agbe, ne nàkpɔ xɔxɔ, elabe eya ɖeka si ko ŋusẽ le be wòawɔ ɖeɖedɔ sia na mí, eye wòva wɔe hã ƒe akpe nanewo nye sia, be nye kple wò la mítrɔ zi etɔ. Nye Mawu tɔ blibo, eye nàkpɔ eƒe nukundɔwo le agbewò me, elabe Mawu la meblena ame o, metrɔna eƒe nya o. Nu si ke gblɔ be yeawɔ la, ye wòwɔna, eye wòwɔ hã. Eye ne ètrɔ ɖe eŋuti egbe ko la, ke nànya be ye hã yevo. Mawu neyra wò, negayra wò ke, negakpe ɖe ŋuwò be nàte ŋu se nya yawo gɔme, ne nàte ŋu atrɔ ɖe Mawu ŋuti blibo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Ale be le Yesu ƒe ŋkɔ me la, nu siwo katã nye tɔwò hã le agbenyigba ya dzi le Kristo me na wò la, asu asiwò. Eye le Kristo me ke la, agbe mavɔ alo Mawu Fiaɖuƒea hã aganye gome na nye kple wò siaa le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa me. Mawu neyra mi. Mise mia nɔvi Yesu nyo. Woyra Mawu lolo avɔadziɖula ƒe gbe tso True Forgiveness Mission, Australia. Mawu neyra mi keŋ. Ke míagblɔ be, Eyi Zarelo. Bye bye.